Actividad ta bayendo bon, nos ta den full preparacion caba, basicamente cla, gewoon wardando e dia yega. Decoracionnan ta cla, clientenan ta cla, dus tur cos basicamente ta cla. Mas o menos 15 cliente cu lo participa e dia aki. Algun di nan ta bay participa cu voluntarionan di FAVI, algun di nan ta bay participa cu trahadornan di FAVI. Anos como stagiairnan tambe, algun clientenan ta keda pidi pa nos dumi, anto tambe nos a complace nan y ami cu mi colega stagiaire Lynette Solognier tambe lo dumi den esaki. E no ta e prome biaha, pero den edicion di Pasco si esaki ta e prome biaha. E clientenan mes eigenlijk a pidi pa esaki tuma lugar, anto e ora ey nos a haciele pakico no. Pa cera e aña di 2022 di FAVI, e ora ey nos a dicidi di haci un karaoke festival den edicion di Pasco pa e clientenan. Ki dia esaki lo tuma lugar y ki ora pa ki ora? Bon, esaki lo tuma lugar djaweps awo, 1 di december, di 9:30 pa 11:30 di mainta y na FAVI mes. Awo esaki lo ta habri pa loke ta publico presente por yin y asina apoya diferente di na familiarnan, etc.? No, si, e dia aki e ta full open. Nos ta spera pueblo di Aruba bin apoya. E famianan di clientenan tambe lo bini, dus nos tin algun invitadonan tambe cu lo bini. E ta full open, ken cu ta por bini. Awo esaki ta tin un costo na djele of ta completamente gratis y kico mas boso lo tin na benta? No, pa e entrada ta completamente gratis. Nos lo tin algun cosnan na benta manera pan boyo, sopi di pampuna, pan cu hotdog, kroket, pastechi, algun cosnan di bebe tambe y nos tin algun obranan di man cu e clientenan mes a traha cu nan ta dispuesto pa bende. Awo bo tin un invitacion di pueblo di Aruba pa sali bin dia 1 di december y sosten boso y e horario? Bon, mi ta invita pueblo di Aruba bini apoya nos clientenan, no pasobra cu nan ta visualmente incapacita, esey ke men cu nan no por. Nan ta dunando, nan ta bezig ta train, tur cos ta bayendo bon. Dus nos ta invita pueblo di Aruba bini apoya nan, aporta na FAVI, anto bra tur e placa cu nos recauda e dia aki lo bay bek den departamento di actividad di FAVI.